Kei, kei, ā, nō hea koutou? Nō hea koroua? Uh, nō Tūwharetoa au. What's up, I'm Terrell Tapa and today we're on the Waitangi grounds on Waitangi Day with my boy here. Kia ora, ko Zee tōku ingoa, nō Hingapoa ahau, he hunga rawa atu tōna hā. Let's go. Ah! Kia ora! Holy shit! Kai, ko te Pēhea ana koe? Pai, ora, ora tonu, koe ra te mea nui. Yeah. Sorry, I was just wondering, where do you get the watermelon from? Oh, you've got to go up the top there. Yeah. And you'll see a pineapple sign flag. Yeah. It's right there, man. Ah, ra. Ah, he aha te utu? Ah, ko te utu o tēnei, ah, aua, kōtiro i, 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 i hoko. Ah, ah, nē rā, nē, ah. Kia ora, te, ko Zee tōku ingoa. Ko Hori. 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 Ah, nō Hingapoa kē ahau. Oh! Āe. Ehara au i te, ehara au i te Māori. Engari i te nuinga o ngā tāngata i kite au i tōku āhuatanga, ah, he Māori, half he Māori koe. Āe, āe. Kāore. Nā, koia tēnā taku Āe, āe. pātai ki a koe. Nā te mea he ngutu nui ōku, he karu Āe, āe, tō nui ōku. āhua, āhua Māori, āhua rerekē atu, he aha kē tētahi atu toto kei roto i a Āe, koe. āe. Nā reira, kia pai te rā. Kia pai. He pai ki te tutaki i a koe. Oh, pai pai te tutaki. Rawe, tēnā koe, tēnā koe. Tēnā koe. Yeah, kei te aha koe? Mahi au. Ah, ai, ai, rawe, Ngā iwi o te Tai Tokerau. Ah. Ka hoehoe ana tātou i runga i ngā waka nei, nā. Ai, ai, ai. He pai ki te tutaki i a koe. Me koe hoki. Mm, kia pai te rā, nē, e hoa. Me koe hoki. Look after yourself. Who did your, um, who did your facial? Uh, got it done by Ah. Yeah, Waikato. He, he ataahua, he ataahua te moko. Yeah. Ko wai tō ingoa? Hone. Hoi. Uh, tēnā koe, Zeke. Ngā mihi. Kāinga e Hokianga. Hokianga, ah. Hokianga whakapaukura. Te wā tuatahi, ne? Ai, wā tuatahi. Ai. Kua haere mai kē au ki Waitangi, engari ko taku wā tuatahi ki te whakanui Waitangi. Ai, te kaupapa. I te kaupapa nei, ai, ai. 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 So I was just wondering, what, what, what have you guys been up to? What have we been up to? We just Yeah. went for a paddle this morning. Ah. Taking out our waka tupuna. Yeah. Nō reira, nō tēnei, nō Waitangi koe? Ai. Ah, rā. Waitangi ahau, ai. Ah. Nō Ahipara anō hoki. Ah, ai, ai, ai. Yeah, yeah, yeah. Ah. Nō hea koe? Nō Hingapoa kē ahau. Nō Hingapoa. I whānau mai ahau i Hingapoa. Oh, nē rā. Engari i tipu ake au i Tamaki Makaurau. Nō reira, ka mahi koe i tēnei ia tau, ia tau? Or... Ai, ai, ia tau, ka haramai au ki te tautoko i tēnei kaupapa. Ah, rawe. Mai te tau a 1990. Ah, ai, nō reira, ko wai tō ingoa? Aroha mai. Ethan. Ethan. Ethan Smith. Ko, ko Z tōku ingoa. Z. Tēnā koe, Z. He pai ki te tūtaki a koe. Ah, pai te tūtaki a koe. Kia pai te rā. Ai. Excuse me, I just wondering, you guys know where the toilets are? Yeah, at the one day building. Oh, ki korā? Ai, yeah. Ah, ai, ah, rawe. Kei hea ngā toa kai? Ko wehe, ko wehe. Kai. Oh, the other side. Oh, kai, it's okay. Oh, okay. Just come from there. Kina. Kina! It actually was Kina. If you don't get you some pro, you get him a Yeah, he mohio koe ki a ia, te tāne rā. Hey, this guy! Ai. Who's that guy? Who's that? Who's that guy? Yeah, he yeah. looks like he plays tennis. Hape pōtae, needs a full one. Do you guys, do you guys know where the toilets are? There's some portaloos behind us, and then there's some toilets over at Te, Te Marae. Ti, oh, te- ki, ki kora, te marae rā? Ah, rawe. Nō reira he reo Māori tō koroua? Ai. Nō Hingapoa kē ahau. Oh, never. Ai, ai. Engari, ko te, Ai, tino. ngā mihi, ko te nuinga o ngā tāngata e ka whakaaro rātou he hāwhe Māori ahau, engari ka, kāore. Ako koe i te reo Māori? Yeah, ako, ai ako i te reo Māori i te wānanga takiura, kei Royal Oak, mō te tau kotahi. Mēnā ka hihia koutou ki te kōrero te reo tika, me haere mai koutou ki Ngāpuhi, kei konei hoki te wānanga. Ngā mihi. Ko tā mātou reo kua hanga rerekē ki ngā reo o Rungaraka. Mm. He reo anō tātou. Ai, ai, ai. Oh, oh, kei konei au ki te whakaahua tētahi... Oh, ai, whakaahua koutou. Thanks for watching, guys. Check him out on Instagram at Z underscore Ngātai. And if you guys also speak another language, let me know. Send me a DM. Kia ora.